ノリーズプロスタッフ井上太一です。この釣り場さんには私、プライベートも含め、3回ぐらいかな来てます。で、水深、エリア的に中規模ぐらい、小規模から中規模ぐらいなので、あんま円筒っていうイメージはないので、見える範囲で結構地形変化、ブレークが結構ありますので、その辺をうまく駆使して、アジャストしようかなと思ってます。はい、プラ終わった段階で、ちょっといろんな状況もありますけど、魚があんまり長くルアーを追ってくれない状況が見えましたので、ピンで射抜いてって瞬間的に追尾はなかなかできないので、瞬間的に小さいモーションで食べさせられるっていうのをヒントを組んでって釣っていこうかなと思ってます。そうですね、先ほども言ったピンでやんなきゃいけないっていう部分はなかなか今ちょっと藻が出ちゃってるので、ルアーの動きが止まってっていっちゃう方向なので、そこをルアーを藻を切るように引くっていうのも一つ手なんですけど、やっぱそれやりすぎるとルアーを動かさなきゃいけないので余計に、それがプレッシャーになっていっちゃうんで、それをなるべくかけないような見せ方と取り方、要はホールとか追う前に藻を切ってから動き出すとか、ちょっとこの辺のことをちょっと見ながらうまく考えていってあげようかなと思ってます。本当はスプーンですけど、多分やった感じ、上目はまだ藻がそんなかからなかったんですけど、でも状況を見て上にそんな出る感じじゃないので、上から見ていきますから、ギー09で上をちょっと見て、ダメだったらやっぱ中層からちょっと下に結構火星にいるんですけど、それがなかなかその藻の影響で追い切って食う前にルアーの動き止まっちゃうってところもありますけど、やっぱそこ引けるってなると、グラトニーかソフィア16で、あとはさっきちょっと見つけたのはギー 1.3 で水深入れて、結構高速でもなかなか浮きづらいセッティングなので、動き出ますんで、もう切ってちょっと早めで食わす、もう切ってちょっと早めで食わすっていうのを中層から下でやろうかなと思ってます。やっぱその中で一番今のこの釣り場のレンジ感をつかめるってなると、多分ソフィア16になると思うんですけど、とはいっても動き的にギーのが強いんですけど、やっぱ藻が絡むんですけども、その藻の切り方と追わせ方を見つけられれば、多分連発で持っていけるのは多分あの手のルアーだと思いますんで、そこをしっかりやろうかなと思ってます。イメージ先ほども何度も言ってますけど、やっぱその中層からちょっと下目に活性はいい。でもこの人のプレッシャーを感じて見えるとこぐらいまで来ると、そのブレークのちょっと手前で追う距離が急に弱くなるので、そこの来る前でしっかりいい状態でルアーを動かしてレンジ感をつかんで食わせられれば、いいバイト出ると思うんで、まずはそこを追っかけていこうかなと思ってます。相馬さんの特徴として、やっぱ周りのアングラーとも違うってなると、
やっぱ観察力はよく見てるかなっていうところは優れてますね。そこはあれなんで、彼も多分今回同じようにプラしたんで、同じような雰囲気は多分掴んでると思うんですけど、私もなんとなく掴んでいますんで、そこの差と、あとはその食わせ感でどれだけできるかなっていうところが多分今日キーになると思います。トップオブノリーズ、この試合ね、頑張って決勝まで来れたんで、なんとかてっぺんを取りたいと思います。ノリーズプロスタッフ相馬博ですですね、全くもって初めてですね、感想はですね、クリアなので、目で取れる情報が多いかなと思ったんですけども、出だしは結構サイトで取れたんですが、途中ですね、藻が漂い始めまして、ちょっと今それで手こずってる状況です。一応ですね、藻が漂ってますんで、対策はちょっと本当に極端に少ないんですが、一応シェイク巻き藻を切りながら巻いてみようかなと思って、今はその作戦が効けば多少釣れるかなっていうところですかね。放流が入るっていうことなので、グラトニーの、重め 2.3、1.8 あたりで放流魚を取って、後半はですね、ギーの 1.3 ちょっとバタバタ系のスプーンでできるだけ藻を切りながらちょっと早めに巻けるスプーンで、手返しよく、釣っていきたいかなと思ってます。プラティックスの時にちょっといい感じがしたのが、ギーの 0.9g、軽いんですけど、バタバタするので、それでちょっと多少藻が切れるんで、それをちょっとうまく使っていこうかなと思ってます。ボトムからのですね、巻き上げしたいんですが、ちょっと今それができなくなっている状況なので、表層ですね、表層から、50センチぐらいをちょっとこううまく、スプーンの出し入れで探っていきたいなと思ってます。タイさんはですね、ショートレンジでマイクロがめちゃくちゃうまい方なので、まさしくこの春名高原さんショートレンジで、しかもサイトめちゃくちゃ効く釣り場なんで、ちょっとそこでうまくいけば五分か、それとも、ちょっと一歩遅れるとは思うんですが、どうにかついていきたいなと思ってます。はい、これから決勝戦なんですが、手こずる部分はあると思うんですけど、全力足切って頑張りたいと思います。Haruna Highlands Pay Lake Center is a recently established area trout-style pay lake in Japan. Mr. Inoue versus Mr. Soma. The fish are pretty much in for this final match, so a spoon match is expected. It used to be a bait fishing spot, but it has been reborn as a new lure fishing spot. This is where the finals will be held. じゃあ15分前半用意スタート。 Start. Both of you are using gluttony. Mr. Inoue is using 1.8 grams. Mr. Soma is using 2.3 grams. Mr. Inoue set the depth to 1.5 meters to 2 meters. Mr. Soma considers the speed of sinking and the speed of recasting to be his priority. Do you want to make them bite slowly, or do you want to catch them in a quick recasting? That game is being played right now. はい、OK。はい、井上さんも OK、相馬さんも Even with the same OK。gluttony, a slight difference in weight can make a difference in fishing results. はい、OK。Mr. Soma is competing with Mr. Inoue by successfully hook up a fish on a pinpoint. はい、OK。はい、OK。
You are getting a bite, aren't you? The reason why the lure is not hooked is the lightness of the lure. If it has weight, it will hook up automatically. Mr. Soma has chosen that method. On the other hand, if the bite becomes weak, Mr. Inoue's method will match. Mr. Inoue uses 1.4 grams of tool, which is even lighter. Mr. Soma also lightened the weight by using 1.8 grams of runi. This makes a difference in falling speed. Mr. Inoue further lightened the weight to 1.2 grams of Sophia. The fishing area is not big, so I think 1.2 grams is about right. Mr. Soma is still very bullish. Mr. Inoue is leading this game. By making the silhouette smaller and lighter, he is weakening the movement and strike each bite firmly. Mr. Inoue is good at it. Mr. Soma has also switched to 1.2 grams. The 1.2 grams is probably a good match for the current conditions. OK です。Mr. Inoue has changed his trajectory from constant speed reeling to an up and down lure. OK です。 Just reeling at a constant rate is not enough to catch fish. 残り5分。はい、OK です。 The hooking should be small and compact. If it is a large, heavy spoon, it is better to be hooking hard, but if it is about 1.2 grams, it is important to be hooking compactly. The rod hardly moves at all, does it not? はい、OK。セーフ。 Mr. Inoue is hooking just by pulling the line. はい、セーフ。OK。 I feel the range of the fish is a little lower with Sophia, which has a thicker spoon. Seeing this, Mr. Soma also changed to Sophia 1.2 grams. Well done. OK。残り1分。 You have 1 minute left. $30 秒。 It's a good video. He is getting the hooking with just his wrist. Everyone is tempted to use their arms to get a big hooking when they get a bite. But it's better to use only your wrist on this condition. 10、9、8、7、6、5、4、 I think we've got a 3、 winner. 2、1。はい、終了してください。 The difference between winning and losing is the fishing range they are targeting. It was only a 30 centimeter range 5秒 depth difference. 前。4、3、2、1。スタート。後半戦スタートです。15分。スタートしてください。 Mr. Soma fishes to draw the fish upward. Mr. Inoue is fishing by sinking and matching his range to the fish. Mr. Soma is reeling fast with a 1.2 grams Mascarado to target fish on the surface. Mr. Inoue remains the same, carefully searching for fish on the bottom. 3分経過。 Mr.
He has changed lure colors. Ah, Mr. Inoue is using gi. Mr. Inoue is probably aiming to use a gi around 1.3 grams to make the movement stronger. This is exactly the time when the fish are spooked and not biting well. What should they do here? Should they make a move? Should they make a move or not? Now both of them are wondering. Mr. Soma does not change his lure, but uses techniques such as speed and enticing methods to attack. On the other hand, Mr. Inoue repeatedly changes lures, thinking about what lures the fish are more likely to eat. Oh, unexpectedly, the Sophia 1.6 grams. Is the aim to attack the fish by reeling it in a little faster? Mr. Soma has managed to catch fish by making full use of his technique. Okay. I hope it continues like this. Mr. Soma, who had been standing earlier, crouched down. By crouching, he lowers the angle of his rod, a technique that allows him to fish a little deeper in range. Just by crouching or changing position, the situation changes. They were catching fish a while ago, but the fish got scared and became more cautious, so they couldn't catch anymore. There will always be these moments in area tournaments. So what do they do to adapt to these situations? Mr. Inoue decided that Sophia works better, so he repeatedly changed Sophia. Now he is using gi's 0.9 grams with a lighter weight. Brilliant! He hooked up fish just at his feet. Okay. He was able to fish with a lower lure weight and less velocity, while the fish were responding but not bringing them to bite. I am often asked what rod action I should use. In this video, there is a scene that serves as an example. Mr. Inoue attracted the fish in small increments and changed the reeling speed. 10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、終了。終了です。Yes, it's settled. 14 to 9. 集計お願いします。 The difference in the target depth range is the difference between winning and losing. 井上さんの一戦。 In the first round, they were using spoons. Round 2 won't be so easy. 5、4、3、 What will they choose at first? 1、スタートです。 Oh, Mr. Inoue, a plug rush bell. 一応周りの右手のラインがありますので、目をかけないように。右手を線にそこは右、左、ある程度。 Since they are fishing in the same spot, the fish are probably at their maximum alertness right now. It is up to each angler to bring the fish to bite. Contrary to the first round, where he fished slowly using the lightness of a spoon, Mr. Inoue used the rush bell to make a strong appeal.
Oh, Mr. Soma has consecutive hits. Oh, what a pity. There are a lot of fish. At first, a lot of fish come close to the lure when it lands on the water. But when the fish become wary, they don't come close anymore. 3分経過。 This is exactly the time, and it is a very difficult situation. Under these circumstances, Mr. Inoue's strategy is to use plugs to catch fish that are down there at once. On the other hand, Mr. Soma is sticking to spoons. Mr. Inoue is using a shumak to attack the bottom. Mr. Inoue uses an ester line, which has little stretch and is suitable for bumping and shaking. He stops reeling, lets it drop to the bottom, and then bumps it again to bring the fish in. On the other hand, Mr. Soma is persistently doing his best with spoons. I have the impression that he has fished it all out with spoons. Now Mr. Soma is leading 2-1, but will he get away with it? The pink shumak seems to have fit the pattern. The rod is a Nori's spike arrow and PE line setup. Mr. Soma also caught a fish by spoon in a losing cause. I am learning a lot from Mr. Inoue's rod work. I think many people don't know how to use shumak. He surely catches the fish. There are many people who use a strong action, but first of all, you take the line slug when the bait hits the bottom. When it lands on the bottom, take the line slack. Then shake it. Sometimes he makes the action stronger to bring the fish in. Shake, shake, shake. Bump and shake. Tap, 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 shake, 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 shake. Oh, he just got a bite, but no hit. Shake, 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 shake. Pull it in, pull it in, pull it in, and shake. I think this is helpful. Meanwhile, Mr. Soma has switched from gi to teach.
Mr. Soma is targeting fish on the surface. From Teach, next is Masukurato. Mr. Inoue keeps bumping. I think they are probably quite responsive. Mr. Inoue is good at getting fish to bite on the bottom. Mr. Soma is pulling on the surface with his rod up. The action of the spoon now was intentionally shaking the rod to get a reaction bite. He got it. Can you see the spoon? The spoon is swimming on the surface, but its trajectory changes in the middle. He reeled in, slowed down, and slowed down. Ah, did you see it slide sideways just now? It's a good match. As usual, Mr. Inoue's pattern is to bring the fish in and make it eat with a shake. The shimoki is weighted in front of the body so it bumps the bottom while raising dust. However, shaking raises the hips and lifts the hook, making it easier to catch fish. So it is better to make the fish bite by shaking instead of bumping to hook the fish firmly. Shake, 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 shake. You can also use the rod spike aloud. He surely hooks up. Okay. Since his neighbor is fishing on the bottom, Mr. Soma has no choice but to target surface fish with a spoon. As is often the case in area tournaments, it is difficult to compete in the same style as the person next to you. So, as a theory, one strategy is to escape to a different method from the next person. However, in the current situation, the bottom is fishable. Mr. Inoue, now he puts out a sweep. It's topwater fishing. Let it float and dive, let it float and dive. Hook on. Both anglers are very compact in their hooking. We are learning a lot from them. With a flick of the wrist, they can hook up a fish. 残り5分。That's an awesome posture. Even Mr. Soma is also watching Mr. Inoue. Okay. The power of the rod is very important to be able to hook a fish even in a position like that. I noticed that both of them are fishing in a similar style. 5、4、3、2、1。
終了です。By a score of 8-4, Mr. Inoue is the winner. 集計お願いします。相馬さん4、井上さんは8ということで2勝したんで、このトップオートノリースは井上さんのウィナー。そうですね、1回戦目は放流も入ったので、ある程度スプーンで終える展開だったので、そっちをストロングとしてやっていきながら、もうその後半やってる時に、スプーン、得意で好きですけど、その食わないところで、やっぱその藻がキーワードで、なかなか食い存じというか、食わしきれない部分があるんで、多分それで追っかけていっても、多分当たりちっちゃくなっちゃうと思ったんで、だったらルアーが止まる状態のもので、魚に寄ってきてもらった方がフッキングが立つと思ったので、それで一応試合を組み立てようと思いました。ですね、結局スプーンに藻が絡むのに分かっていながらも、そこしかちょっとやるメソッドがなくて、他にクランクとか、ボトム系のルアーですね、ちょっとそこまで全然もう手を伸ばす勇気がなくて、藻で引きづらいんですけど、あえてそこを強引に押し切っちゃったのが、この結果かなっていうところですかね。正直、一応ノリーズ、長年プロスタッフやらせていただいて、新しい仲間がどんどん増えて、やっぱり下も育ってきて、結構頼もしい部分も見えてきてるって中で、やっぱりそのメーカーを引っ張っていくっていう責任感は十分感じてるので、ここはちょっと負けらんねえぞというのがやっぱり心のどっかにありまして、普段だったらもっとこだわったマイクロとかね、スプーンを押し切るんですけど、やっぱとりあえず勝つっていうことに今回は思いっきり舵を振ったのがこの勝因だと思います。第1試合からその放流入ったってとこで、中層からちょっと上ちょっと下ぐらいに、活性いいんですけど、その追い切らないっていうのがいたので、それがやっぱ横方向にの距離感がだいぶ短いなっていうのを感じたので、だったら先ほど見たやっぱその点じゃないですけど、見せてあげた方が魚を追いやすいだろうな。で、多分あんな感じだと藻があったんで、呼び込んできて、魚から呼び込んできてもらって追わすんじゃなくて、呼び込んできてある程度止まってるようなゆっくりなものに対してバイトだと多分反転バイト出るなっていうのが想像ついたので、そこでじゃあボトムで、種目やっぱボトムシェイクとか一点シェイクっていうのはやっぱ種目の売りなので、そこは活かせるだろうなっていうところで、あとでも活性いいのを狙ってたので、色もちょっとピンクっぽい派手な色をチョイスすることで、ちょっと強気、ボトムだけど強くやっているよっていうのを意識していきました。で、今度見てて、そのボトムもやりきってそのまんまいけるかなっていう感じもしたんですけど、池見てて途中から一瞬魚がちょっと動きいいのが浮き出したんで、本来はトップなんですけど、ちょっとシンカー張って、沈めて浮かせるっていうちょっと重宝を前からちょっとやってていけるので、それ食うだろうなっていう予想は立ててて、それも同じで、要は横に回すんじゃなくて浮上した時に食うんで、点の釣りとなるので、それやっていったことやっぱ反応良かったので、最後はそれで逃げ切るっていう形を取りました。いや本当ですね、本当に師弟関係じゃないですけど、期待してるし、めきめき力つけてきてる、相馬選手なので、やっぱ手を抜くと一瞬でやられると思ったので、本気でいきました。いや真面目にさすがだなと思いました。あそこまでカバーできる選手はなかなかいないんですけど、あそこでよく状況判断して下目の釣りをよく想定っていうか考えてもっと運んだなっていう、本当に素晴らしい、ちょっとびっくりですね。いやもう完全になくて、そもそも自分の釣りの中でああいう細かな一点シェイクとかなかったんで、ちょっともう勉強になりました。そうですね、やっぱ越えたい壁でもあるし、越えなきゃいけない壁だと思ってるんで、また挑戦したいと思います。やっぱりさっきも言ったんですけど、やっぱその初代トップオブノリーズ、やっぱどうしても僕としてはノリーズさんに携わってもう10年ぐらい、10年以上とかな経つので、やっぱ負けるわけにいかないっていう結構プレッシャーもありましたけど、それにしっかり自分で向き合って、やっぱいつもですけどその場その場の
ちゃんとその状況を掴んでアジャストする、やっぱ僕はそれが最大の能力だと思ってますので、それを一切自分でこう周りを気にせずやりきれたってことが超過になったと思いますんで、とりあえず初代取れて嬉しいです。ありがとうございました。ありがとうございます。終了。ありがとうございました。そしたよし。